tei khoroksa bai chubachu khailaino. Sudu sori hamya wngkha hwnkhe, khoroksano thwikha hwnkhe bono thangwi chubai rikha. Kaham kokno. Aboni logi logi je lukurok chini kami bisingo village wise, ward wise achuklai chwng tinini o kokrokno ani kokni pore tei baki leaders rokbo kwbangma kok narwknai norokno hoito omo hai khe jotono blab blab khai kaisa kaisa khai boi bubagrani a point rokno bo karon mo tini achuklaikha meeting paithanga tinino paikha moya chwng khwnabo tongnai oro. Tini oro chini bubagra charinai, khaninai, thunani bebosta khainai, khwna jora chwng oro jaga chini conference, chini kok chaplaimung panda wngnai takhukrok bukhukrok. Norok joto o pad no boi je manmani abono jotno khaiya koi swiwi twlangdi point rokno chwng public rokno ma bujoknai. Tini je chini bubagra amswk khoros khaiwi norokno pad rio, o jaga bag rio, omo hai risa rio, omo hai chwng totra rijaknai rio. Tamni bagwi ri hwnkhe chwng phaidi, thansa wnglaidi, chwng o thansani marino Tripura hani joto Tiprasa rokno, joto lukurokno chwng o kokno bujok thung hinwi se chwngno bubagra omo hai khai bini baithangni rang puisa bai khaiya koi. Tobo kwthang tongsak chini Tiprasano mwthang de mano, o chaitokmungno nwng ang bo bubagra hai khaino ma chaitoknai, bo saichung chaitokma baiya takhurok bukhurok, nwng ang bebakno chwng ma chaitok lainai. Ang ani kok aswk kolok saliya, jeswk saka amswkno no norok bo jodi nangjagwi tongkha khe koyekta point swi chini lukurokno bujokdi tei joto oro phainai ani slai okra chakrarokno khulumung yapharwi tei ani sak salairokno khakchangma hamjakmung yapharwi tei chini oro leaders bubagrano khulumung yapharwi ang norokno jotono hambai sanwi ang Bubagra ayuk lokthung, Greater Tipraland daktino manthung, tei chini Tiprasa dopha mwthangjak sithung, jotono hambai, khulumbaikha. Belai no hambai sir, nini belai nangkukmani kok chwngno kwcharwi kwlangmani bagwi. Phaidi hwnkhe chwng tabuk chini first session ni last speaker, aboni yagulo chini chamungo chwng thanglainai. Aboni bai ang koinai chini sir Gori Shankar Reang no koinai dangsao phaiwi bini nangmani kok sai khwnarwna bagwi. Je kwbangma borok chini sir no siniya wng tongnai no saimano. Chini sir wngkha ex MLA, chini Shanti Nagar ni 1988 o bachanai. Bini bagwi jotono pal khe yapha khorokni bagwi sir ni bagwi kisa. Jotono hambai.